Totál estudante ne'ebé hetan bolsa estudu husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu husi tinan 2021 no remata iha 2024, ne'ebé gradua ona hamutuk 198. Diretór Ezekutivu FDCH, Júlio Aparício, ba jornalista sira, sesta-feira, loron 14, fulan Fevereiru, tinan 2025, iha Colmera, Dili. Aparício informa, estudante ne'ebé mak hetan bolsa husi FDCH, husi tinan 2021 to'o 2024, ne'ebé gradua ona hamutuk 198. Graduadu sira-ne'e mai husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Institute of Business, IOB, Dili Institute of Technology, DIT, Cristal, UNITAL, ICS, inklui husi UNPAZ, liuliu estudante ne'ebé antes ne'e hetan bolsa hakbiit, muda fali bolsa parsiál. Aleinde ne'e, graduadu sira-ne'e mai husi área oioin, hanesan área saúde, edukasaun, direitu, no seluk tan. Husi 2021, husi harii FDCH, tanba ne'e mak ami la fó, maibé iha 2021, governu fó bolsa ba estudante sira rai-laran ho ninia naran katak bolsa kbiit lae. Sin. Bolsa hakbiit, maibé depois nonu governu halo mudansa. Entaun, ami uza fali bolsa parsiál. Sin. Bolsa hakbiit, ami muda ba bolsa parsiál, ne'ebé ami fó kontratu ba selu propinas, graduasaun no monografia. Ida-ne'e. No mós, tanba ne'e maka iha tinan ida-ne'e 2024, ita iha ona husi UNITAL, husi UNTL, husi Instituisaun Superiór Cristal, husi ICS, husi UNPAZ, DIT, IOB, sira hamutuk 198. Espesiál ba bolsa hakbiit, ne'ebé muda ba bolsa parsiál. Ne'ebé hakotu sira-nia estudu iha tinan ida-ne'e, totál 198. Ida-ne'e. Sira-ne'e mai husi área oioin, iha saúde, iha enjeñaria, iha edukasaun, iha direitu, iha mai husi área oioin. Mais ou menus, se sira remata ona sira estudu, ba oin ne'e sei fasilita tan sira ka lae atu ba estuda iha rai-laran ka rai-liur ne'e? Atu ba rai-liur, tanba ne'e mak vizaun FDCH katak atu dezenvolve kapitál umanu ida ne'ebé forte, sin, hodi kontribui no haforsa ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e. Tanba ne'e mak ne'ebá dehan hodi kontribui no haforsa. Ne'e katak saida? Ita atu kria joven ida ne'ebé forte. Forte ne'e katak saida? Nakonu siénsia, nakonu koñesimentu, nakonu mentalidade ne'ebé di'ak, nakonu espíritu nasionalizmu, no espíritu patriotizmu, no sentidu de Estadu. Ne'e, ida-ne'e mak foin dehan forte. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.